no hatthau. Tena cattena paṭiccattaṃ pasādayaṃ dve navute ito kappiyaṃ saññā bhaṃ. Kataṃ nibbijya niyamiṃ paṭisaññāyitaṃ phalaṃ ito tamake kappesu medho niyamakhattayo sattaratanasampanno cakkavatti balūpanisambhidhī ca taṃso vimokkhāpi ca atthi me jalabhaññe sacchikatā kataṃ desa sāsananti. Atthaṃ suttaṃ āyasmā paṭisaññako thero imā gāthāyo abhisaṭṭhāti. Paṭisaññākataṭṭherassa āpattiyānaṃ samatthaṃ. Tatiyaṃ susaññākatherāpattiyānaṃ pamuttamake paṃsukūlikaṃ rakkhaṃ disvāna satthuno tatohaṃ añjaliṃ vā paṃsukūlaṃ āvantahaṃ dve navute ito kappiyaṃ kammamakaraṃ tatiyaṃ nibbijya niyamiṃ paṃsusaññāyitaṃ phalaṃ ito catuṭṭhake kappetu mahāro sukhattayo to vijitā vicakkavatti mahapphalū paṭisambhidhī ca tasso vimokkhāpi ca atthi me sacchikatā kataṃ buddhassa sāsananti. Atthaṃ suttaṃ āyasmā susaññako thero imā gāthāyo abhisaṭṭhāti. Susaññākatherassa āpattiyānaṃ samatthaṃ. Catutthaṃ vesāluvetteyakatherāpattiyānaṃ kānānaṃ vanamokkhayavasāmi pavane ahaṃ vipassiṃ attasaṃ buddhaṃ āhutinaṃ paṭiggahaṃ kisāluvañcaṃ pādesaṃ udakaṃ hatthadhovanaṃ vanditvā sirasā pāde pakkāmi uttaramukho ekanavutte ito kappe visāluvamataṃ tadā duggatinnābhijānāmi puññakammassidaṃ phalaṃ ito tatiyake kappe visasammakakhattiyo sattaratanasampanno cakkavatti mahapphalū paṭisambhidhā ca tasso vimokkhāpi ca atthi me jalabhaññe sacchikatā kataṃ buddhassa sāsananti. Atthaṃ suttaṃ āyasmā vesāluvetteyako thero imā gāthāyo abhisaṭṭhāti. Vesāluvetteyakatherassa āpattiyānaṃ sattamaṃ. Pañcamaṃ ekasaññākatherāpattiyānaṃ hando niyamese niyamena vipassī sāvako ekā bhikkhū āmantā. Mayā dinnā lokāhi tipitaka hotena catuppasadena adhipatantaṃ nariyasabha kataṃ nibbijānāmi ekabhaṅgāyitaṃ balaṃ cattāri ito kappe varuṇo nāma khattiyo sattaratanasampanno cakkavattī mahābalo paṭisambhijjhāya tasso vimokkhabhi ca aṭṭhame jalabhaññe sacchikatā kataṃ buddhassa sāsananti. Atthaṃ sutaṃ āyasmā ekasaññako thero imā gāthā yo abhisaṭṭhātaṃ ekasaññakatherassa appadānaṃ samattaṃ. Atthaṃ tena santhāratiyakatherappadānaṃ hemavantassa avidūre mahācittasaro ahuṃ sattapattehi sañchanno nānāsakuṇamālayo tamhi nahatvā ca patvā ca avidūre vasāmahaṃ. Tatthasaṃ samaṇānaṃ gacchantaṃ anilañca semamasaṅkappamānā satthā loke anuttaro appado ārohitvāna bhūmiyaṃ asitāvatena yanenaṃ tinaṃ gayhaṃ nisaitanamaddyasahaṃ nisaiti bhagavā. Tattha tilokapatanāyako sakaṃ cattaṃ pasādetvā avantaṃ lokanāyakaṃ ukkoṭiko nijjhāyanto mahāmunaṃ tena cattuppasādena nimmānaṃ upapajjahaṃ nibbijānāmi santhārassa idaṃ balaṃ. Ito dutiyake kappe mattasammatakhattiyo ratanasampanno cakkavattī mahābalo paṭisambhidhā khāpi ca aṭṭhame jalabhaññe sacchikatā kataṃ buddhassa sāsananti. Atthaṃ sutaṃ āyasmati na santhāratiyako thero imā gāthā yo abhisaṭṭhātaṃ tena santhāratiyakatherassa appadānaṃ samattaṃ. Sattamaṃ sucitiyakatherappadānaṃ taṃ sakappasahasamhi sambuddho lokanāyako sumedho nāma munena paccaṃ savaralakkhaṇo tassa kañcanavaṇṇassa ādhipatindassa tāti no pañca sucī mayā dinnā sabbaññatāya cīvaraṃ teneva sucitānena nipuṇatthavippassakaṃ tikkharuñca sañca ñāṇaṃ me upapajjatha kilesā cāpi tāmayhaṃ bhavā sabbe samuhatā tārehi ante Dutiyaṃ dehaṃ sammāsambuddhassa sāsane adhipati nāmarājāno caturo bahusattaratanasampannā cakkavattī mahabbalā paṭisambhite catasso vimokkhabbe ca aṭṭhime jalabhaññe sacchikataṃ buddhassa sāsananti. Atthaṃ sutaṃ āyasmato cetiyako thero imā gāthāyo abhisaṭṭhāti. So cetiyakattherassa āpadīnaṃ samatthaṃ aṭṭhamaṃ pāṭili pubbiyattheratthāpadīnaṃ suvaṇṇavaṇṇaṃ sambuddhaṃ gacchantaṃ antarā phale kañcanattiyasaṅkāsaṃ pattaṃ savārakkhaṇaṃ siddhibuddho tatiyahasiṃ sukhumāne sukhe ṭhito uccaṅkhe pāṭilibhaṃ katvā taṃ abhiropayaṃ hetho hatthena cittena pubbehi abhipūjayinti saṃ lokaviduṃ nāthaṃ nagarevaṃ namassahaṃ dvena vuṭṭhe ito kappeyyaṃ kammamarakiṃ tadā duggatiṃ nābhijānāmi pubbakayitaṃ phalaṃ ito cattikappaṃhi amhe abhisammadanāmako sattaratanasampanno cakkavattī mahabbalo paṭisambhidā catasso vimokkhabbe ca aṭṭhime jalabhaññe sacchikataṃ buddhassa sāsananti. Atthaṃ sutaṃ āyasmā pāṭili pubbiyo thero imā gāthāyo abhisaṭṭhāti. Pāṭili pucchiyatherassa āpadīnaṃ samatthaṃ navamaṃ ṭhitañcariyattherāpadīnaṃ migaruddho pure āsuṃ araññe kānane ahaṃ tathāgatassa sambuddhaṃ pattaṃ savāralakkhaṇaṃ tathāhaṃ añjaliṃ katvā pakkāmiṃ pācināmukho avidūre nisinnassa niyate paṇṇasanthare tato me ādhipādo matthake nipatiṭṭhati sohaṃ maraṇakālamhe akāsiṃ punarañjaliṃ dvena vuṭṭhe ito kappe añjaliṃ akariṃ tadā duggatiṃ nāmi añjalissa idaṃ balaṃ catuppannāsakappamhe migaketusanāmako sattaratanasampanno cakkavattī mahabbalo paṭisambhide catasso vimokkhabbe ca aṭṭhime jalabhaññe sacchikatathāgataṃ buddhassa sāsananti. Atthaṃ sutaṃ āyasmā ṭhitañcariyo thero imā gāthāyo abhisaṭṭhāti. Ṭhitañcariyatherassa āpadīnaṃ samatthaṃ dasamaṃ tena paṭhumiyatherāpadīnaṃ Paṭhamo antarāyamma jino sabbadhammena pārago danto dantaparivuttho nagarāni gamītati nagare haṃsavattiyā ahosi māliko tadāyaṃ tattha uttamaṃ. Tīṇi phassapaṭṭhāni aggahaṃ aṭṭhasaṃ viriyaṃ buddhaṃ paṭibhāgantarāpane saha disvāni asambuddhaṃ evaṃ cintesahaṃ tadekaṃ me imehi pubbehi rañño upaṭṭhitehi te khemaṃ viyamakkhetaṃ vā sahassaṃ vā labheyyahaṃ atandakkhāmakaṃ vīraṃ sabbasattasukhavaraṃ lokanāthaṃ viyaṃ pūjetvā rajjhāmi amataṃ dhanaṃ. Evāhaṃ cintayitvā na sakaṃ cittaṃ pasādayuṃ tīṇe lohitake yayha ākāse uddipindate khattapaṭṭhamhe ākāse pattharisute dhāriṃsu matthake tathā uddhaṃ vantā adho mukhā ye keci manussā disvā okkuṭṭhiṃ sampavattayuṃ devatā antalikkhamhi sādhukāraṃ pavattayuṃ accariyaṃ loke uppannaṃ sadeṭṭhassa vāhasā sabbe dhammaṃ suṇissāma pubbalaṃ vāhasā mayaṃ. Paṭhamuttaro lokavidū ahutenaṃ paṭiggaho vihiyaṃ hi ṭhito santo imā gāthā abhiyasatha. Yo so buddhaṃ abhūjesi vattapatthame hemānavo tamahaṃ kittayissāmi suṇātha mamabhiyasato. Taṃ sakkappasahassāni devaloke ramissati taṃ sakkhattañca devanto devarājjaṃ karissati. Vaṭṭhārikaṃ niyāma yamahaṃ mahessati tāvadeti yojanasatuppaṭṭhānti yattha satavattataṃ. Satasahassāni tiyāhacasumāpitā koṭāyāvaru tā mahāsayanamandatā koṭisatasahassā yo parivāressanti acalā kusalā nāyaketassa viyathite ca padakkhiṇā etādisī cambhavare nārigaṇasamā kule vasissati pubbavasotappo lohitako sadā bhaddakhaile nāgatante dvārabāhe ca torane cakkamattā lohitaka ollampissanti tāvate pattena pattasañchanne anto cambhavare imaṃ attaratvā parūpito tuvaṭessanti tāvate bhavanaṃ parivāretvā samantā satayojanete visaṭṭhā lohita lohitaka. Paggaṇhaṃ bhavāya pañcasatta takkhattuñca cakkavattī bhavissati padesarājjaṃ vipulaṃ to asaṅkhayyaṃ sampattiyo duve bhūtvā anīte anupaddavo sampatte pariyosāne nibbānaṃ paṇessate. So tathāvata me buddho viya niccamuppayojitaṃ pattamyanītena bhojetvā anubhosantaṃ patiya. Ajja me dhammapattassa vippamuttassa sabbaso supobhittaṃ lohitakaṃ dhārayissati matthake mama kammaṃ kathitassa padumuttarasatthuno satapadānasahassānaṃ dhammeyyabbhisamayo aho satasahasse ito kappeyaṃ buddha pūjayaṃ dukkataṃ nibbijeyya niyamitannaṃ pattamyanītaṃ phalaṃ kilesā jīvitā mayhaṃ sabbe sammohatā sabbe āsavā palakkhayā natthi te nippunabbhavūpadisambhideyya ca tasso vimokkha dhamme jalabhaññe sacchikatagataṃ buddhassa sāsananti. Hatthaṃ sotthyaṃ āyasmā tene padumiyo thero imā gyathāyo bhiyasatthāte. Tene padumayā therassa appaṭiyennaṃ samatthaṃ uddiyanaṃ niyakasamano pattasaññe susasaññā ruvattiyayako ekasaññe tanatthato talipupphayo thitañcalite padume gyathāyo pañcasantate. Niyakasamalāvako atthamo navamo timirapupphiyavako paṭhamaṃ timirapupphiyā therāpatiyennaṃ candabhyaggyanatithere anusotaṃ vijjiyamahaṃ nisannaṃ samaṇaṃ disvā vilaṃ tassa cattaṃ pasādesaṃ evaṃ cande sahaṃ tatiya dhārayissati tiṇṇo yaṃ danto yaṃ damayissati assāsissati assaddho santo ca samayissati jayissati mutto ca nibbāpissati nibbuto evāhaṃ cintayitvāna siddhatthassa mahesino gahetvā timirapuppaṃ matthake okiraṃ tatiya añjaliṃ paggahetvāna katvā cānaṃ padakkhiṇaṃ vanditvā satthuno pāde pakkāmuṃ aparaṃ disaṃ aciraṃ tamaṃ migariyajja apelayiṃ pabbatamanukuccanto tatheva pabbaṭaṃ ahaṃ catunnavute ito kappeyaṃ pubbamabhirūpayaṃ dukkataṃ nibbijeyya niyami buddhavo jeyyidaṃ phalaṃ ca sampaññāsamhe kappamhe satteva summahāyasā ratanasampannā cakkavattī mahāphaliyā paṭisambhideyya ca tasso vimokkhāpi ca atthi me jalabhaññe sacchikatagataṃ buddhassa sāsananti. Aṭṭhaṃ sotthiṃ āyasmanti mārapubbiyo thero imā gāthāya abhisaṭṭhāti. Te mārapubbiyattherassa āpattiyānaṃ samattaṃ. Dutiyaṃ katasaññakatherāpattiyānaṃ cetayāsatthavassohaṃ pabbajjaṃ anakīriyaṃ avantaṃ satthuno pāti. Nena cetasā satthaniyaṃ kālakapubbhe ākāse ukkhippaṃ ahaṃ tassa buddhaṃ samud anantaguṇasāgaraṃ sugatānugataṃ maggaṃ pūjetvā hattamānaso añjaliñca kāsaṃ pasanno sehe pāṇihetvena vutte ito kappeyaṃ kammamakarattadhā dukkadinnābhijānāmi buddhapūjā yidaṃ phalaṃ. Ito aṭṭhamage kappe tayo aggisikkhā ahun sattaratanasampannā cakkavattī mahabbalā paṭisaṃvidā catasso vimokkhāpi ca jalamaññe sacchikatāgataṃ buddhassa sāsananti. Aṭṭhaṃ sotthiṃ āyasmā katasaññako thero imā gāthāyo abhisaṭṭhāti. Katasaññakatatherassa āpattiyānaṃ samattaṃ. Tatiyaṃ nippānañjalikattatherāpattiyānaṃ rukkhamūle nisinnohaṃ cintito paramenahaṃ paramakaruññapat he araññe kanane anukampaṃ upādāyaṃ tiṃso satthā upeti maṃ sohaṃ nippānako santo vāna añjaliṃ pasannacitto sumano sabbasattānamuttamaṃ sambuddhaṃ abhivādetvā laṃ gato ahaṃ tvena vutte ito kappeyaṃ vantaṃ purisuttamaṃ duggataṃ nābhijānāmi vandanīya idaṃ phalaṃ. Pañcamage kappe pañceva summahāsikkhā sattaratanasampannā cakkavattī mahabbalā paṭisambhidhā catasso vimokkhāpi ca atthi me jalamaññe sacchikatāgataṃ buddhassa sāsananti. Aṭṭhaṃ sotthiṃ āyasmā nippānañjaliko thero imā gāthāyo abhisaṭṭhāti. Nippānañjalikatherassa āpattiyānaṃ samattaṃ. Catutthaṃ adhopubhiyatherāpattiyānaṃ abhibhūniyamma so bhikkhu sikhino aggasāvako mahānubhāvo deviñco taṃ upāgame ahampi hemavantaṃ heramaṇiyasme ise vasāmi appamaññaso eddhiso ca tadivase pakkhi cāto kāse pabbataṃ abhipatthayaṃ adho pupphaṃ gahetvāna āgacchan pabbataṃ satta puppāni gaṇhatvā matthake okiraṃ ahaṃ alokito ca vīrena pakkāmaṃ pācināmukho āvāsaṃ abhisajjosaṃ patvāna asamaṃ ahaṃ gārihāraṃ na 3 លើ Sekhorarūpā mahapphalo pakammaṃ saritvāna tattha kālaṃ gato ahaṃ ekattaṃ seṭṭho kappeyaṃ buddhamabhirūpayaṃ duggataṃ nābhijānāmi. Pubbabhūjā idaṃ balaṃ paṭisambhidē ca tasso me jalabhaññe sacchikatā kataṃ buddhassa sāsananti. Anthaṃ sutaṃ āyasmato pubbe yā thero imaggīthāyo abhisaṭṭhāti. Atho pubbe yattherassa appadānaṃ samattaṃ pañcamaṃ raṃse saññakatherappadānaṃ pampate hemavantaṃ hivyasaṃ kappe sahaṃ pure ajinuttaravatto vasāmi pabbantare suvaṇṇavaṇṇaṃ sambuddhaṃ satarasi bhānumaṃ vanantaragataṃ disvā sālarājjaṃ va puppitaṃ raṃse pasādetvā vapasessā mahesino paggayha añjaliṃ vantaṃ sirasā ukkuṭi ahaṃ ekanavute ito kappeyaṃ kammamakarittadā duggatiṃ nābhijānāmi raṃsi saññā idaṃ balaṃ bhidē ca tasso vimokkhabhi ca atthi me jalabhaññe sacchikatā kataṃ buddhassa sāsananti. Atthaṃ sutaṃ āyasmā raṃse saññako thero imaggīthāyo abhisaṭṭhāti. Raṃse saññakatherassa appadānaṃ samattaṃ chatthaṃ raṃse saññakatherappadānaṃ pampate hemavantaṃ heṃ vyāgacairadharo ahaṃ caṅkamañcaṃ samārulaho nisiṃgiṃ vajinā mukho pate sugataṃ disvā bhussajjhānarataṃ sadā añjaliṃ paggahetvāna raṃse cattaṃ pasādayaṃ dvenavute ito kappeyaṃ kammamakaraṃ duggatiṃ nābhijānāmi raṃse saññā idaṃ balaṃ paṭisambhidē ca tasso vimokkhabhi ca atthi me jalabhaññe kataṃ buddhassa sāsananti. Atthaṃ sutaṃ āyasmā raṃse saññako thero imaggīthāyo abhisaṭṭhāti. Raṃse saññakatherassa appadānaṃ samattaṃ sattamaṃ baladeyakatherappadānaṃ pampate hemavantaṃ hekharājinadharo ahaṃ bhussaṃ jinavaraṃ disvā balahettha matesaṃ vappasannena cetasā bhave nibbettamānamhi balaṃ nibbettate mama dvenavute ito kappeyaṃ balaṃ atataṃ ahaṃ duggatiṃ nābhijānāmi baladānasidaṃ balaṃ paṭisambhidē ca tasso vimokkhabhi ca atthi me jalabhaññe sacchikatā kataṃ buddhassa sāsananti. Atthaṃ sutaṃ āyasmā baladeyako thero imaggīthāyo abhisaṭṭhāti. Baladeyakatherassa appadānaṃ samatthaṃ aṭṭhamaṃ sattasaññakatherappadānaṃ Pampate hemavantaṃ hevasāmi paṇṇasandhare, phuṃsaṃ saddhammaṃ bhaṇato tejataṃ pasādayaṃ. Dve navute ito kappe yaṃ kammamakaraṃ niyyānī puññakammasiddhaṃ phalaṃ paṭisambhidyā catasso vimokkhāpi ca aṭṭhime jalabhaññesaejjhakatā kataṃ buddhassa sāsananti. Aṭṭhaṃ sotthaṃ āyasmā sattasaññakau therau imā gāthāyo abhisaṭṭhāti. Sattasaññakatherassa appatīnaṃ sattamaṃ navamaṃ bodhisaññakatherappatīnaṃ vipassissa bhagavato mahābodhimahau aho pabbayyūpagato santo jamahaṃ tatiya kosambho takkhameti yaṃ bodhiyā okiraṃ ahaṃ mocayissati no mutto sati na buddho ekanavute ito kappe yaṃ buddhaṃ abhisañcahaṃ duggataṃ nibbijānāmi bodhisañcissitaṃ phalaṃ tiṭṭhaṃ sevattamiyanamhe kappe āsuñjanādhipā udakā janāniyamā aṭṭhete cakkavattino paṭisambhidyā catasso vimokkhāpi ca aṭṭhime saejjhakatā kataṃ buddhassa sāsananti. Aṭṭhaṃ sotthaṃ āyasmā bodhisaññakau therau imā gāthāyo abhisaṭṭhāti. Bodhisaññakatherassa appatīnaṃ samattaṃ dasamaṃ padumapuppiyatherappatīnaṃ poggalavaṇṇaṃ pavattho bhañjanto padumānahaṃ aṭṭhasaṃ phussa sambuddhaṃ paṭhamapubbaṃ gahetvāna ākāse uggaṃ pahaṃ pāpakammaṃ saratvāna pabbajjaṃ anagāriyaṃ pabbajjatvāna kāyena manasā saṃvuttena vacetā caritaṃ hatvā ājīvaṃ pariyosodhayaṃ dve navute ito kappe yaṃ pubbamayaṃ duggataṃ nibbijānāmi buddhapūjāyidaṃ phalaṃ paduma yave aṭṭhārasa mahīpatī aṭṭhārasesu kappesu aṭṭhadālaisamāsaṃsu paṭisam catasso vimokkhāpi ca aṭṭhime jalabhaññe saejjhakatā kataṃ buddhassa sāsanaṃ te. Aṭṭhaṃ sotthaṃ āyasmā padumapuppayyo therau imā gāthāyo abhisaṭṭhāti. Padumapuppayattherassa appatīnaṃ samattaṃ uttiyānaṃ timiraṇṇaṃ kalipuppayanipannañcalikau adho dve raṃsi saññe phalato sattasaññeyyaṃ secakau padumapuppayyaṃ gāthāya paññāsā pakantitā. Timirapuppayavaggo navamo. Aveccampasāde.